Morguneitt vaknaði Villi við mikil ærsl og hávaða. Vaknaðu, leti blóð, mig langar í morgun mat. Það var Freyr frændi sem talaði. Hann ætlaði að vera hjá þeim í viku. Villi fór á fætur og klætti sig og síðan flýttu þessi niður í eldhúsið. Það byðu tvær fullar skálar af vespugraut á borðinu og þeir voru ekki lengi að gera matnum stil. Þá tók mammans Villa til máls og sagði: Brað, strákar, vildu þið vera svo mænir að fara til hennar Maríu gamlu fyrir mig? Villi var súr á svipin þegar þið gengu sem leiðláin í þorpið. Við þurfum ekki að stoppa lengi og kannski gefur hún okkur kóngulóar kóku, sagði Freyr. Hann hafði rétt fyrir sér. María gamla var svo ánægð að sjá þá að hún gaf þeim væna sneið af kóngulóarköku með sniglagremi. Og krónu hvorum fyrir sig. Þeir eruð að koma við í búðinni hjá herra Jóhannsen kaupmanni og eyða peningunum án tafar. Herra Jóhannsen var að sína Páli lækni eitthvað en lét hann eiga sig á meðan að sótti sælgetið handa Villa og Frey. Herra Jóhannsen brosti breytt þegar þeir fóru út úr búðinni. Þeir voru þó valla komnir yfir þröskuldinn þegar þeir heyrðu hræðilegt öskur. Þjófar! Stöðvið þjófana! Síðan birtist herra Jóhannsen og þegar hann sá Villa og Frey varð hann fjólublár í framan. Þarna eru þeir! Stöðvið þá! Þeir eru þau auðvitað döðstjelkaður og hlupu á stað gargandi. Hjálp! Brrrr! Þeir höfðu svo hátt að Óli lögreglu þjótt vaknaði og datt út úr hengirúminu sínu. Hver, sagði hann, en stökk síðan á fætur og blés í flautuna. Marta, mammans Villa, var að hengja upp þvottin og lætin fór ekki framhjá henni. Það var hrópað og kallað og herra Jóhannsen og Óli lögreglu þjóttna reyndu að ná þeim Villa og Frey. Þeir hlupu og földu sig bak við svuntunina mörtu. Hún var orðlaus af undrun þegar herra Jóhannsen sagði annar drengjana hefði stólið hring úr búðinni hjá sér. Er þetta satt, Villi? Spurði Marta. Brá, nei, mamma, svaraði Villi. Ég er ekki þjófur, Óli. Nei, það er satt. Þetta var Páll læknir, en hann hafði komið hlaupandi á eftir þeim. Það var ég sem tók hringin. Þú? Sögðu þau öll undrandi. Já, ég ætlaði að gefa konunni minni hring í afmælisgjöf og fór út til að sjá hann betur í sólskininu. Hérna er hann, sjáuðið, sagði Páll læknir. Herra Jóhannsen og Óla lögreglu þjóni þótti miður af að kennt Villa og Frey um þetta og herra Jóhannsen sagði þeim að koma í búðina til sín og fá sælgæti. Ókeypis. Þegar þeir voru komnir í háttunum kvöldið ætlaði Freyr aldrei að geta sofnað vegna þess að herra Jóhannsen hafði neyðst til að gefa þeim sælgæti. Góða nótt, brrrr!